Wekebere, yoleka omusaho, kebeza. Nkabanza kurora enkojo ha mubiri. Nkabanza kurora ensundu hamu na ebipampya ha mubiri. Ekinabandize kurora, nkabanza kurora enkojo ziizire, enkojo nizindumaruma mu katiitotiito, nubwo nateekereza nakuba nyine ebinagurukire. Nkagenda mu bafumu ab'ekinansi, bankoraho byayanga. Abantu banu baina ki ekikubasisaniza? Boona mponoka. Ndi mwanguzi. Kaposi Sakoma namuwangula. Kaposi Sakoma kintu ki? Kaposi Sakoma kika ky'ekookoro. Ekookoro enu ekira kukwata omubiri, mu maiso, omu kanwa, kandi esobora n'okurwara ebicweka ebindi nk'ebihaha hamu n'ebyenda. Kaposi Sakoma akwata buli muntu. Buli muntu weena asobora kurwara ekookoro enu ya kaposisi. Kaabe mwana, kaabe mukuru, kaabe musaija, kaabe mukazi, kaabe ali mu kyaro, kaabe ali mu tawuni. Ekookoro enu etunga omugisa kurugayo kweyoleka kakuba omuntu aba ahoire amaani omu mubiri, kandi ebintu ebireetera omubiri okuhwa amaani nukwo nibyo ebintu nka siriimu rundi ekikweta omunywererro, rundi ekookoro ezindi, rundi emibazi endi ey'okuba n'okozesa, rundi okukura. Nsobora nta kumanya nti nyina Kaposi Sakoma? Burorwaho ki obu nkusobora kutunga ha mubiri gwange? Okumanya nti oine ekookoro enu ya kaposisi, osobola kurora ha mubiri gwawe haroho ebipaapya, rundi enkojo, rundi ebizimba. Bino ebintu byeyoleka mu maiso, rundi mu kanwa, rundi ha mubiri gwona. Enkojo zinu ziija zonka kandi tiziruma. Daktari, ogambire enkojo za Kaposi Sakoma tiziruma. Ekyo kikumanyisa Kaposi Sakoma teri y'akabi nka ziri kookoro ezindi? Enkojo za kaposisi zinu mazima kwe tiziruma. Baitu eki tikikumanyisa nti ekookoro enu teri mbi nk'ekookoro ezindi, habwokuba ekookoro enu ekura bwango kandi bw'eba ekuzire kiba kigumire muno kugijanjaba. Okwenda kwetegereza ekookoro enu mu bwangu, oine kuba mwegendereza hali omubiri gwawe. Oine kwekeberaga omubiri gwawe buli kaire, n'okebera mu maiso, mu kanwa n'omubiri gwona. Osobora kwekebera n'ogenda kunaaba, n'okozesa obuleberwamu bubiri okurora omubiri gwawe, okurora obu oraaba oine ekintu kyona ekitali kya buli kiro. Obu oraaba oine omuntu ow'okwesiga, asobora kukuyamba naakwekebiija naarora obu haraaba haroho ekintu kyona ekitali kirungi ha mubiri gwawe. Daktari, kakuba mba nyine ekintu kyona ha mubiri gwange ekisisana nk'ekyogambireho, nikimanyisa nimba nyine Kaposi Sakoma? Nangwa, kakuba orora ekintu kyona ekikusana ekyo ebinkugambiireho haiguru, tikikumanyisa ngu mazima kwo oine Kaposi Sakoma. Nikyetaagisa ogende mu irwarro oyongere okukeberwa, omusaho akwekebiije okumanya obu oraaba oine Kaposi Sakoma, obu kiraaba nikyetaagisa akukebere. Daktari, nyowe ninkaguza, okukebera oku kwa mulingo ki? Omusaho aija kwekebiija n'obwegendereza, akebere ebicweka ebindi eby'omubiri gwawe nk'amaiso, mu kanwa n'omutwe gwona. Omusaho aija kukusaba oihemu engoye zaawe, akwekebiije omubiri gwona okurora obu oraaba oine oburorwaho obundi ha mubiri gwawe. Omusaho aija kukomamu akamu ha burorwaho obu akakebere. Omusaho aija kukusaraza ha mubiri, Kandi naakozesa akooma akataito akarukusisana ekalaamu akwiheho akanyama akataito hali akamu ha bubonero obwarozire oburukusisana Kaposis sarcoma. Akanyama kanu nikaingana 4 mm okwingana omunwa ogw'akakalaamu. Kandi bakasindike mu basaho abakugu bakarole bakakebere mu kyoma. Kandi bakuhe ebirugiremu hanyuma y'ebiro bike. Kakuba osangibwa oine ekookoro ya Kaposis sarcoma, omusaho aija okukusoborra enjanjabwa yawe. Nkaija omu irwarro erikooto nuho natandikiire kutunga emibazi. Badakitaali bakanyoleka engonzi, baatandika kunkoraho nibanyiha akanyama nambere habaire enkojo. Nyowe nkakaguza, kakuba mba haihi n'omuntu aine ekookoro ya Kaposis sarcoma, asobora kumunsiiga? Kaposis sarcoma terukuturra, tekuruga ha muntu ondi ekagenda ha muntu ondi kakuba okwata ha nkojo rundi ekizimba rundi ekihooya eky'omurwaire anyakurwaire oburwaire obu. Dakitali, ninyowe mbere ninkaguza, Kaposis sarcoma nayo bagiroga? Nangwa, ekookoro ya Kaposis terukurogwa. Buli muntu weena naasemerra kukimanya nti ekookoro enu kika ky'ekookoro mu kookoro ezindi. Kandi kakuba erozerwe obwangu esobora kujanjabwa. Dakitali, kiki ekisobora kubaho kakuba Kaposis sarcoma eba etajanjabirwe? Nkabanza kurora enkojo ha mubiri, baitu habwokuba ngu nali ninkora mu chemical, nateekereza nti rundi chemical nizo zikireesere. Habwokuba ebintu binu nkabirora baitu bikaba bitakunduma, kyonka nkabirora. Hati tikyanyanguhira kugenda hairwarro habwokuba bikaba bitakusaasa. Hati obu byatandikire kunduma, nubwo nyaijwamu amagezi g'okugenda hairwarro. Abantu abandi abali nka nyowe nkooku nali, amagezi agankubaha, kakuba orora ekintu kyona ha mubiri gwawe, nobu yakuba enkojo eyongiire okuzimba, iruka mu bwangu orole dakitaali akuhe amagezi nkooku musobora kukikwata. Abantu abandi abali omu nyikara ei nabairemu, nkubaha amagezi ag'okugendaga omu marwarro, babakebere oburwaire, barole obu oburwaire buli nk'obwange, batunge obujanjabi, babe kurungi nka nyowe nkundi hati. Abantu banu bainaki ekikubasisaniza? Boona mponoka. Ndi muwanguzi. Ndi muwanguzi. Ndi muwanguzi. Ndi muwanguzi. Ndi muwanguzi. Kaposis sarcoma namuwangula. Naawe osobola okuwangula Kaposis sarcoma. Oijuke, weekebere, yoleka omusaho, kebeza. Weekebere, yoleka omusaho, kebeza.